public laga dukh solve kuribo para laga leadership aji Doctor Sukhato yate buhi kena ase, aro apuni khan ase. Itu pura upor BJP leadership nibisare. Moi laga sathi khan ki koi, Puguputu pura Kohima punchibole laga sumo ticket, bus ticket katibo koile moi aji hi kati dibo. Hoile bi political party laga, national party laga ticket ase. Moi laga mon to tar logot 100% ase. Apuna laga mondol logot ase. Moi laga BLP leader aru amar laga leaders khan center te hobi. Aru state office bearers laga core committee hobi. Moi khan sob pura positive decision hi lobo koi kena assurance di ase. Kunba NPF pura NDPP jaise, kunba NDPP pura NPF bi jabo, itu laga eku bia nai. Hoile bi Doctor Sukhato to BJP te aise, BJP te thaki ase, BJP te jabo to na? Opportunistic kuribo koile tar bi kutba jabo to. Apuni khan bi kutba jabo to. Hoile bi apuni khan sob milai kena aji bi Doctor Sukhato ke uthabo karone apuni khan jama kurise. Moi aru moi laga office bearers khan ke, leaders khan ke apuni khan welcome kurise. Itu pura dangor apuni khan ke eku thank you kobole nai. Itu karone 6-7 mahina ase. Doctor Sukhato nahe, Atobo nahe, itu kabili nahe, enika nokobi. Nijor puila tu mazbut kuribi. Aro nathaka manu khan sob ke loi anibi. Moi tu bohi kena hisab kitab kuri thakise. 13 jon aji join kurise. Gaonbura bi, leaders bi, matlab apnar 36 vote pore harise to. Hoi jaise. Jitise tai. Chutu gaonbura, apnar shadi hoise na howa nai? Ai, joldi kuri lobi. BJP te olop lamba thakile apnar shadi kuribo nware.